Song damsao Jehuda minggipa me·chikma saksa kangalbegipa dongachim. Ua manggni jersey matchuko jilachim. Jehudao bilsi 20 ong·gipa depante dongachim. Uni bimungan Jesse ong·achim. Jehuda pangnan pringanti uni depanteko de·mesarongachim aro matchu dutrangko jepna gita skirongachim. O Jesse, Jesse, chakatboha, salsuengaha, dakenmade anga dutrangko palna ra·na gita nanggnok, dut jepboha. Indake Jesse pringrikit ma·gipana ua dut jepna gita dakchakrongachim aro uni ma·gipa mande songrangchi ra·ange dutrangko palrongachim. Indake ua dut palani tangkarangchi noktangko chalaiachim. Salsao Jesse ma·gipao sing·aha. Ai, an·chingode matchu manggnisan, dutba andaken man·ako menga. An·chingo aro matchu dongko ong·ode, an·ching baitan tangkarangko bang·bate man·genchim. Oe babu, na·a kakketkon agana, indiba an·ching je tangka man·a, ukon an·chingra noktangko chalaienba bon·aia, an·chingra aro ra·na gita tangkan dongja. Maike ra·dapgen? Pringsao Jessemang ma·ningsa pangna dut jepa gitan uamang dut jepengachim. Unon ua matchu mangsa dut puasani gitaba man·jaha. Babu Jesse, an·chingni matchu mangsade dutan man·jaengaha, mai ong·aha, na·a doktorko okamate nibosong babu. Doktor aganaha, Jehuda ade, ia matchude bilsi ong·aha, indakeminade dut on·jawaha biade, na·a iako palatode nambatgen. Acha, ong·aigen doktor. Ai, ma na·a an·chingni matchu bimangko palatbebegnok? Oe babu, doktor maiko agana na·a knakonba? Ong·ja ai, iade bilongen dal·a gualanisa. Ia matchu an·chingko baita bilsioni an·chingko janggi tangatengaha. An·ching iako palanide bilongen dal·a gualani. Acha, nide paljok babu, na·a iako name simsakbo. Adita salrang re·angaha, indake Jesse ua matchuko namen simsake rakkiachim, aro rang·gitik salsao ua dut on·gipa matchu siaha. Indake Jehuda bilongen duk ong·aha. Aiao Isol, chinga kangal mande mai dakgipa obostao ga·akengaha. Da·ode chinga maike janggi tanggenok? Ai, da·ode an·ching mai dakgenok? Babu, an·chingde ua matchu mangsakode palna nangtegenok. An·ching je uko pale tangka man·a, uko an·ching maiba business-ko a·bachengna man·gen. Ong·ja, ai ong·ja, an·ching ia matchuko palna gita man·jawa. Maina ua an·chingko skangoni janggi tangdilbajokasa. Anga maikobade kam sandigenok. Na·a chinta ong·nabe ai. Indake Jesse salsao ua an·tangna kamko sandiaha aro ua man·e cha·gipa nokdango matchuni rikani aro dut jepani kamko man·aha. Indake Jesse salanti dutrangko jepe aro bajalchi palna ra·angenba ua an·tangni malikna tangkako on·e rongachim. Ha ra·bo sir, ia da·alni tangka aro angni tangkako on·bo, anga nokchi re·genok. Indake Jesse adita salrangna indake noktangko ma·gipako cha·dilengachim. Aro salsao Jesse matchuna jeng on·engachim, unon matchuni golpoako rang·gitik knaha. Indake ku·rangko knae Jesse bilongen kenaha aro uchi uchi dake ua niaha. Jesse, nibo angchiko, je matchuna na·a cha·ani on·engachim, uan angan. Ha, na·ba golpona man·a ne? Nibo Jesse, anga matchu ong·oba daruni matchusa, indake anga golpona man·a, indake anga nang·na, nang·ni kostoko nike anga nang·na dakchakna sike golpona joton ka·aha. Nang·na anga salanti dut tortaksa on·gen. Na·a ua dut tortaksako na·a jeoba donbo, ua gapangaigen. Indake Jesse uko knae bilongen kusi ong·aha aro salgipino ua dut tortaksako uni sospeno donaton ua dut gape biangaha. Uko nike Jehuda bilongen kusi ong·aha aro aiao inmanaha. Indake Jesse salantin dutrangko mande songchi pale pale ua matchurangko bang·dape ra·aha. Indaken uamangni noktang bilongen silbaroroaha. Ripengrang, an·ching ia golpon dake skianiko man·aha. An·ching bimchipgipa gisik nange gong·e kamko ka·gipa mande nama biteko man·pilaia. Mamung dakeba gimaja. Indake ripengrang, golpode ianon matchotaha, nisoenggipa sakantikon angni gisik ka·tong gimikchi mitelbea. Na·simangba video-ko na·simangni gisik ka·tong gimikchi namnikode video-ko ge·sa like ka·atbo aro comment mingsa ka·atbo aro na·a gital mande ong·engchimode channel-ko subscribe ka·e bell icon-ko sikdepbo, jedakode gital video-ko notification man·sogen.